birisi perdeleri çekti. Belki de ben çektim. Kilidi sürdü birisi evi soğuttu. Sanırım bendim. İki solgun el kapadı kentin tapırtısına. Kulaklarımı adımı unutturdu. Kan grubumu, ehliyet sınıfımı. Günler yok oluyordu. Zaman algımı yitiriyordum. Cılız esmer çirkin bedenimden kötü kokular yükseliyordu. Bu senin suçun değil diyordu kulağıma yaklaşık birisi. Bir burnu isteyip istemediğini sana kimse sormamıştı. Kitaplar yığdım önüme. Kendime bunları yutmalısın dedim. Kafamı uzatıp kocaman açacağım ağzıma boşaltmasının daha iyi olacağını söyledi. Şu izmarit dolu kül tablasının önemi varmış lanet kelimelerin beynimde yer etmesinin. Tahtalar gıcırdıyordu, yaşlı tabut homurduyordu, musluktan su damlıyordu. Bir türlü uyuyamıyordum, yemek ve dışkılamak bazen tek yaptığım bu oluyordu. Sen de diyordu birisi, her şey gibi yok oluyorsun. Var mıydım yok muydum kimdim ben? Şaşırdım görünce sudaki yüzü. Yüzüme bakmak da değildir niyetim, sadece bir koca ıslak sıçanın peşinde giderek yağan yağmur nasıl basmış olacağını düşünmediğim ve varlığını çoktan unutmuş olduğum İzmir'e inmiştim. Gel dedi, takip et beni. Benimle konuşan bu sıçan mıydı? Evet dedim, delirdim kesin tabii dedi. Ve ekledi, çünkü sen dedi zeki, kıvrak ve kavrayışlı birisin. Rezil ve bütün ahmaklar gibi ağzına kadar iyi niyette dolsun sen de. Ve anlattı zengin ve fakirler, anlattı yaşlı ve gençler, anlattı milletvekiller, anlattı şekilsiz değişken, anlattı mutlu, anlattı mutsuz, anlattı ruhsuz ve anlattı öfkesinden kuduranlar için iki farklı yasanın olmadığını. Beni size benzetecek sosyalliğin canı cehenneme, bütün İnsanlar canınız cehenneme, maviniz, haliniz, malınız cehenneme. Bunu işiten herkesin herkesliği cehenneme. Beni size benzetecek sosyalliğin canı cehenneme. Bütün insanlar canınız cehenneme, maviniz, haliniz, malınız cehenneme. Bunu işiten herkesin herkesliği cehenneme. Cehenneme. Başka yaşamın olduğunu iyi deniyle unuttuğumda, şaraldayarak indi gazeteli pencerem. Bir taş ile buluştuğunda meraklı bir kuş meğer yuvasından oldukça uzakta gezintiye çıktığı bir gün görmüş kuytudaki bu ini. Tedirgin olmuş karanlığından, ölecek gibi olsa da yorgunluğundan, durmadan uçmuş göklere çırpmış, minicik kanattan varmış varacağı yere karanlık çökmeden. Anlatmış bütün gördüklerini, kalmamış yürütmeyen korkmayan, düşmüş yola her dinleyen, başlamışlar inmeye. İnenler sabahlardı, kimisi tombul esmer, kimisi iri yarıydı, ben gibi iki gelirdi resmen. Kimisi şapşal turuncu, kimisi kel resmi, kimisi tok arsız, kimisi ürkek tembel. Çalmışlar kapımı duymadım, toplaşmışlar görmedim, yorumlamışlar olmamış, tartışmışlar öyle mi? Ancak camı deviren taş sırtıma çarptığında anladım bir hatlar olduğunu evin dışında. Neden bilmem sonradan, gökteki kurtulmuşlar ile huriler bile oynaşmalarını bırakıp bakmışlar aşağıya. Bence de bu onların hakları. Kalkmadım, karşı koymadım, durdum öylece bekledim. Kapıyı kırdılar, doluştular içeriye belki de hepsi de. Ellerinde yerine yenisini koyamayacağımız ve yapmamamız için ortada hiçbir sebep yokken yapmadığımız şeylerle içinde yaşadığım odaya geldiler, hayret ettiler, ürktüler, sustular ve sonra bak yorgunsun hem çiçeksin, çık bir hava al dediler. Bayram olur, seyran olur, yoksun sen de ol dediler. Ersin dediler pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım. Oyun dedikleri bir hayattı, ölümle yok edilen. Beni size benzetecek sosyalliğin canı cehenneme, bütün insanlar canınız cehenneme, maviniz, haliniz, malınız cehenneme. Bunu işiten herkesin herkesliği cehenneme. Beni size benzetecek sosyalliğin canı cehenneme, bütün insanlar canınız cehenneme, maviniz, haliniz, malınız cehenneme. Bunu işiten herkesin herkesliği